Isi non abang ke remdet non, haidet non, AP si abang ke chedothipji lapuson si nang kamatha thu ma non abang ke? Ne kamatha ke kerem kehai ke lake party along kedoji. Seta kehaiji aphan ke emethang a-party APHLC along dotik seta kabor-i dopiklo. Lasi hai nangji pulo athe neke regional political party pen akaprek akedam abang ke la non first time nang neke. Mane nekai along ke he. Mane voter right dolo, voter adhikar dolo pu pen neke first time lo la non BJP along ni throk kachepa-okdun ke. Ni throk vet lata neke. Oh, ni throk vet di. Ni throk vet pen 7 arni ne press meet doji pulo, hala code of conduct lagiloklo. Anke halaso akiba hiri MCC lagiloklo, masi press meet dunang nelo pu ne sar, methang asar dam pon ta chingki lon, nontum pon ta chingki mate. Masi lake mo chingki, nangtum jongsi bangpho pen jongsi kopine amei kedo agom longlok pote itum a-president aphan a-pressure dokokji pu masi ne dodedet. Lalo, lalo. Pote ne laso ta ne bang thomkep bang monit ne chehang-etlo mati. Masi dodedetlo lasi ne ho so BJP along chepa-okdun keklem ahut ke, kedam cheng ahut pen pusitame neke methang a-party aphan neke kacheraplo. Pini anut, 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 anut aphan pini jangthu dorde, pini dorde, lason dorde, amuk lapu dorde ne kachepilo. Athe nephan ke latum nangnam un-e ne chini. Lalo. Ne kemathalo, latum along emethang amonit kedo atum ta aning kangsamse atum dopik. Kalang. Kedun atum an seta non itum amonit atum hedi. Ne already ne non nangchatai lang pusi ne pachinilo. Laso apot penang pachethang non, than non, pachini non. Chok, chok. Itum Kakojan pen mane Duarbagori le he. Seta akenangsot abang Kakojan pen Kohora Kremko pen an abang ke itum amonit atum ke BJP itum amonit khas BJP joining dun ke ne pen a-joining lo he. Oh, oh. Kalang. Pen ne pen aphrang ke joining dun atum an seta kejokji amonit ke bang kethom vet ne kachini. Oh, la kadokave la non APHLC. La kejoin dun tang an atum pen ta bang kethom vet amen netum si lo he. Oi, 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 chok, chok. Seta bang kethom vet kejokji atum. BJP aphan kejok vekji ke bang kethom kejok vekji ke bang kethom bang kejok veklo, lake guarantee lo. APHLC pen BJP along ke APHLC pen BJP along kejoin dun atum abang ke mane BJP aphan kejok vekji abang ke bang kethom vet. Lake ne chinidak alam lo lake. Oi, to, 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 to. Ne methang ne joining dun ason ne kejokjilo, ne kechinilo. Oh. Seta ne pen anpar halatum aphan ta ne aning net-et hala emethang pen kedam aphrang amonit atum itum aphan nong ko-an nangcherapdun ma. Hala alangtum atangka pen itum amonit aphan ko-an kacherap ma, alangtum ko-an si lam kachebai ma. Itum dodun kok pusitame khei kachepavir nangne pu ko-an ma kachethan ke ne arjudun kelong si ong neke. Oh, oh, oh. Latum, apotsi latum la APHLC pen hala BJP along kedun pusitame vote abang ke latum pipe lapuson silent lake pen. Jokje, jokje. Labang ke kejok aphan kali ke kedun ke. Oh, oh. Amethang komane kopine admission dorde komane sungdet pine aphan si kedun chot lake. Ta khei longri aphan ke. Khei longri aphan ke ok avi ke latum itum along kedotang amonit atum ke majok pateng nini lake. Lapen la BJP along dobompo atum pini APHLC along nangcheklang nung dipin ta lason khei longri aphan si chematha nangji pu lason kachethan mate kachematha lason karjulong nang do ma? Do. Oh. BJP khas dolor atum setame itum aphan kejok itum do. Oh, oh, oh. Athe mass joining kedeng arni, netum Dolamara along mass ke joining kedeng arni, halaso ahut a-record nephan nangpi abang do. Oh, oh, oh. Neke ahok pensi pondunlo he. Nephan ta nanglang nangpo mati. Neke join dun ta la, nephan nanglangji ma pusi ne ta mathalo, ne halaso arni ta ningjelo, neke tangka poisa komane nangkebei ma pule ne nangkedun ta kali. Ne ahok pensi, ne APHLC along kedo ta ne ning thire pensi ne kam keklem, ne la chethan ta. Kalang, kalang. Non ta ne election period BJP aphan cherap ponji pusi ne nangkedunlo seta latum nephan nanglangle ason abang ke to, non abang ke ne chechinilo he. Seta aphrang kedamtang atum aphan anta langle pin ajoine si hala keduntang atum anta halatum abang ke kejokji aphan ke dodun kali lake. Oh, oh, oh. Nang kachini ateng hala di. Ne kachini ateng athe EM along kedodun amonit atum si bang ko-an ma ke ne jirpo angse mati ko. Oh, oh, oh. Halatum anta laphan kejokji amonit kali. Richard Tokbi along kedo khud atum ta kejokji amonit kali hadak. Oh, oh, oh. Lasi itum Dolamara along a-leader atum jong hele punon ajat punon ta Richard Tokbi khud a-polling along remdet puta hala mathadet ta ata. Kalang, kalang. Ladak itum along nangkachepindak ra ye nangpu ra je nirap aphan kam klempi-olo pu ke nangkachepindak ale ave lagi. Ave lalo. Ante non laso Lasi itum theklo. Laso ateng pulote non latum jong hele klemtap setame non ta Duar Bagori abang ke APHLC ke haithudetji aphan angring thepik lason ke di. Aram se. Muthe ilitum isi non na non na duhu abang ke di. Duar Bagori pupilo he. Ba Duar Bagori lo, Duar Bagori LA duita dokoklo mati jadi. Lapu abang ke Duar Bagori Deithor pen pu a-part an abang ke alliance pindaklo pusi apu ke bang dovetpo. Dovetpo. Abang ami ulo he. Ta ilitum adim Howraghat abang ke ladak isi a-confusion do monit atum. Oh, la kalang. Laso confusion abang alliance pu amat kisuman abang ke angton ta alliance avlo pu amatsi ilitum monit atum ta Congress kejok abang dokok-i. Laso. Hako madu kang Congress atum ta ilitum aphan nangkejok abang dokok-i. Labang a-confusion the-o lake. Laso abang, athe laso abang ke haiji ba la haiji pu abang pudak thekthedet tame. Labang ke pudam thekthe he. Majok le hai ta BJP abang ke keremdetji abang ke angring thepik lapuson bo nangkachini abang. Angring abang do dak ilitum adim. Hala di. Athe neli kachini ateng pulo tangte itum Duar Bagori ephar lo kasocheng ngen ta. Anchotji asapso ke di ake prekji he. Lapu-an abang ke Kokranti pen chenglok angton do hodai ta ilitum regional political party si haidet mati. Apotsi sarkari sar ta aning kebiji athai ke thangta ave. Oi, oi, lalo, lalo. Tangte laso ateng pulote, laso ateng pulote ante nangtum group pen aphrang ke BJP ma joining dundet pulo seta non nangtum APHLC ako nangtum dothe vote abang ke APHLC aphansi kipi pulo. Ante lahai aputhak pini Karbi Anglong arat aphan mate APHLC Central Committee lapen LA lapen CC atum lapen dak PFC aphan lapen Karbi arat aphan netum ke APHLC asong aphansi netum ke puthot vote chejok thu-et pu labangso aputhak nangtum press meet kachepiji aphan lason aning kamatha ave ma? Nelitum dolo. Mentu si lasi sar do mena birta dolo lasi penap apor dolang lasi election result aphi abang ke pi abang ke henodak-i. Jongsi ahokpet pulo tangte neli methang ta adai dolo he. Lasi election aphrang ke neli ta damde nangji pulo he. Malomso apor vet setame election aphrang pinaklo lasi kadokave sar ta aning isi aning duk dolo he. Seta neli akemang abang belek dokoklo, halatum aphan methang monit aphan kachevan-etji aphansi kachevan-et si ke-onglo non ta he. Choklo ke thangthelo. Nangtum apotsi poisa sar endun atum ta seta aning binong le. Nangtum poisa endunlo tema. Setame nangtum a-vote abangsi akenang mate a-vote pipedetlo te nangtum dothiplo ke. A-meeting neli si ke apoisa endunde setame hala BJP aphan vote pidet thanlo, BJP aphan ke support lo ke. Kalang lo. Non ke nangtum BJP along poisa enlo lapen mass joining dun pu chepaklanglo setame nangtum a-vote abang ke methang regional party aphan si chepilo apot nangtum APHLC pen ke kekatji atovar aba kekat pu bate ning kangsamse pu ke avedetlo ke, ning kangsamse vote joklo ke. Ning kangsamse pu alam abang ke lake sujeng barjir pu ta avelo he. Mane emethang regional political party pen anpara ke akaprek a-party ke avelo mati. Lalo. Apotsi neli ke la non kedamtang kopi kopa nangcherung kok ma pu alam chot de. Neli methang ta chetherak sudu. Chetherak chejimso lo he. Laso alam puthak apot seta neli sonson hadak kopisi keledundet ma pu alam abang ke neli methang si ningduk lake. Hala keduntang atum aphan ta lasi neli kematha ateng pute neli sonson kamatha ra alanglitum ke tangka poisa long-o tahai mene neli kelongle. Seta alanglitum long-o pusitame emethang a-party, emethang akhei jok nangji pulotangte halatum ta aning chirui dura emethang a-party aphan kacherapji aphansi kam klem nangji. Kalang lo, kalang lo, laso abang lo. Long an atangka ta emethang a-party aphan khei aphan cherap inut. Kalang. Neli puji pu abang ke. Cherap inut athe mo kavelo pote nang BJP avelo, Congress avelo, APHLC avelo, khei ke virap pet bo lake. Kalang lo, kalang lo. Apotsi khei jok nangji pule tingke regional political party pen pete jok un-e lake, majok pachini. Ahok lo. Apotsi hala kedotang atum ta non emethang monit atum hala kejokdunde lo he, kejok kejokji. Non dak lasi neli pudak lake, lapu apar ta anke kejokji abang kethom monit apar jokji. Oi, oi, to, to, to. La kejoin dun pen a-leader pu kachekrong atum lo dei lake. Oi, oi, oi. Labang kethom monit abang ke jokji. Lake neli ke chinidak lo, latum aphan neli chingki lap chethan lo, aning lin lap lo. Oi, to, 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 to. La non ephongphong abang latum jokji pu alam latum chethan do. To, to, choklo ante. Neli pulo he. Ne ta join dunlo ti koni, nangtum ta join dunlo, nangtum ke ne pen paphrang piklo, ne ke non tumi tumi dik salang seta, nangtum kopi pulo, nangtum aphrang nanglam kaningje, nangkam keklem, nangman nangpeng kedo pen non nangman nangpeng, non ako chejordun thudet pusi chejordunlo to. Seta nangtum nangman nangpeng chejordunlo pusi nangtum nangning arlo aphan nangtum chejordelang bonte. Neli la ta pu ke. Nangtum halaso angthe, kangthok tangthe chejoi nangnelo ke. Kalang, kalang. Non nangtum labang ke, nangtum hala, itum kaningje tang alam padam abang la non abang ke, itum seme kedeng tang alam aphan itum chematha nang. Nang chodun an, chodun an, klemdun an, klemdun ne nangpu pilo. Penap chetong lote chingki nangji, party ke pini do penap ave seta itum keklem nangji akam ke emethang akam success alang ke pusi neli pu. Kalang lo, mesen lo. La pachundet sena. An pulo tangte neli direct pudak la non pini si laso nangli chatai pen neli pulo. Oi, oi. Penap le ilitum a-party remthudet angton le remdet pulo tangte penap pen abang ke neli abang ke konatne a-party alongsi kedun lang pu abang ke lake neli cherot kulo non kedundelo. Oi, to, to, to. Aphrang kedamtang asong kechepaduk ason thon emethang akhi pen thot seta neli kam cheklem lang. Oi, to, choro lo. Mo arnisi setame hai nangji pen haivek nangji, Karbi arat akemang chu nangji, lapen hirjume do arnisi chuni. To, lalo, lalo, choklo. Tangte penap abang ke nanglitum abang ke social media along pen Karbi arat aphan mohor pen chepaklang pu lapu lake dei. Hala pulo. Oi, oi to. De ante. Nangliphan ta birta lo, neli hala media atum ta hangji. Oi, oi. Hala inut banghini komane BJP aphan kaphere do pute vang pute la chinilo ta neli abang ke. Keklem ke ahokpet si keklem penap pon neli ke chepaklang nangkok. Lalo, lalo. Nangli abang ke BJP haiji aphan ta matha damdetlo, APHLC remji aphan ta mathathelo, mothe. Mathathelo. APHLC asong pen abang ke, akaprek along abang ke. Che-o-e. Che-o-e, dei. Pen damdetlo. Oi, oi, oi. Party ke penap, pena result si klangji mati ho. Majok le hai setame neli ke. Kedamtang ason ajat le nangpipe setame neli ke la chedo thotpo. Oi, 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 ta, ta, ta. Neli ke direct si pudak lo nangpipe ta chong ne ta nangchehang dei. Alam. Direct si pudak lo. Oi, oi, ta choro lo. Tangte laso alamthe aputhak ke nangli pen kachingki abang ke la-an le rip ik chek nang dei ho. Chok, chok, to. De ante. To kurvangthu.